Hi guys, welcome to my YouTube channel, Nneka Queen TV. My people, how una dey today? Happy weekend. For here, we don dey Sunday morning. For Nigeria, we dey ever enter Sunday. So how una dey? So my people, I come say make I come o, make we talk about this matter wey dey trend for social media. This Chidinma, this 21 years old Unilag student wey give this Super TV CEO RIP. You know say the matter don dey trend since last week when the thing happen, but na this week na the thing come trend well well. So things don dey come out small small, dey come out small small for under say the man wife say e involve for this matter. Dem say the man wife don dey find way to divorce this him husband since e no see concrete answer give dem for the divorce. Say na this reason make am wan leave him husband. So he need something wey he go hold for hand, wey he go take show say, see wetin my husband do me wey make me wan comot for the marriage. So dem say the man wife dey friend Chidinma uncle wey dem dey call Uzo, something like that. Say the man na him come introduce Chidinma give this man Atinga man. So as he come introduce am, so na him dem come dey do, dey play, dey come dey do the kerewawa, dey come small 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 till e come finally reach that day wey this Chidinma come accomplish him mission. Dem say according to the news wey dey fly for social media now, dem say the man, as dem dey do the kerewawa, the girl come dey video the thing. He say so the man come see the video of for him phone wey e take video the way dem dey do kerewawa. Now he come say, why do you go video where we dey do kerewawa? You know say the man no know say na mission the girl go. And before, because me I first talk am say before this girl carry knife, carry this thing wey dem take dey cook now, wey dem take dey cut something for, put for inside a bag, say there is something inside this matter wey police need to, they need to open make people see. Say if they find out this matter very well, say something don rub something wey go happen for this matter wey be say many people, e go involve many people. I don first talk am before, and na e don dey happen so. So the argument come start, so they come dey argue say na this girl take carry that thing come out, chook the man. Na people, because I talk am say before this small girl go fit do this man this kind thing, where e dey? So na so e take do am o. Na the man weak, e come get RIP. This girl carry the card, the MTN card, go withdraw the money for bank. E say according to her interview, say na 280 na e withdraw. Carry money, come go e house jejeje, go sit down like say e no do anything. Go e papa house, go sit down jejeje. Some people get mind sha o. But according to the report, wetin dey fly for social media, they say the man wife no tell am say make e give her RIP o. E only make e set her up, bring those pictures come so that e go see wetin e go present, take make am make she fit file her divorce, make e leave the marriage. E say this man no, e for just kukuma let am go since o, make e dey alive o, than this one now. Now e no dey alive. The woman now e go continue im life, e go continue im life. But as the matter dey go now, the woman no, you too no go fit continue your life o, because if they investigate am finish, you too too involve. You are going for it o. And this woman na big woman too. As her husband be big man, na so he too still dey one big company, one big office for one company like that. So my people, na the matter wey dey fly for social media o. Anyhow wey e dey come, we go dey bring the report, dey come dey show now. So make una first hold this one, dey step down with this one. Now the more they dey break, the more na so more news dey come out o. Because this matter go strong well well o. Because where me dey see am so, I talk am say this small girl, before this small girl get mind do this thing, there's something wey go dey under something o. Anyway, my people, abeg, my people, make una subscribe to my YouTube channel, Nneka Queen TV, abeg. You know say without una, I be nothing. Without una, my channel no go grow. Make una help me. Make una subscribe. If you just dey waka kpurukere kpurukere, dey watch my video, you never subscribe, abeg. That red button for there, just press am kpaka, abeg. E no go cost you anything o. You no go pay put. Na just to press am. Just use only that your one finger. No be the five finger o, the only one. Use am take press am. Once you press am, the thing don, you don subscribe. You go still see that small bell, you go still press am. Abeg. And if you dey watch my video, abeg, make you dey try, make you dey help me dey share. See, dey help me dey share. That hand wey still dey like this, abeg, still dey put am for me. Dey put am for me, abeg, my people. Abeg, make una help una sister make e grow, abeg. Una go still dey put am for me, abeg. So now, say make I come tell you now. So my people, na here I go drop this matter o. Make una Look, now if una watch this video finish, una tell me wetin una think about this matter o. Una drop una comment for the comment section. I dey read una comment o, make una drop am. So, una bye bye. No forget to subscribe to my YouTube channel, Nneka Queen TV. Bye for now.